malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ana oras man ini hatod man sa Indo ka na Nakins Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026.
This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Mga karonda, madangog na sa programa Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sendo ka, boss. Pet sa 7 na kita kan bulan na Agosto, pagusto. Maray kayo so mga pagusto so habo. Sorry. Niya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Sabi kan iba, ini ang bulan na ting-ating. Kaya grabe ang pagtios. Sagkod bagangon yan, ting-ating paman giraray. Maray kayo ni sa mga nakaka-receive kan uplift, nakaka-receive kan fuel subsidy. Tapos itong sa mga walang gutom na pamilya, sabi kan iba, mga patay gutom. Indah for peace. Yung sa nabagayan na daw kung mga hayahayaan buhay ngunyan ng mga panahon. Tigdi po sa satuyang nasyon. Paano man palan. So mga na natatawanin. Ayuda, irakman ngod. Maraot na sa pagparatatrabaho. Maray pa ding mga kuwasan ng adi. Mga nagparaulat sa ayuda ka. Mga relax ka buhay. Kaya ngunyan, mas marhay pa ang tios, tapos madali nang magtios, natatawanin ayudang 2,000 uplift program. Poon, Hulyo, hasta Disyembre. Try nang gayad ngod, kinmatawan, kindiri, sorry. Aray, papag-i-eleksyon, madali yun magtarawan mga ipagsusulit na yaon sa gobyerno. Ano bang mga politiko? Amak mo 3,000. Sabi dyan nga ni Salbay, nag-aabot na dahil 10,000 hasta 15,000 ang sarong butante. Isus, Mariusip niya ako. Nga na! Sarong dahil naman ako kayang tubod. Ginigibo na yan hanap buhay kung ang sarong pamilya pala, 5 butante, 10,000, 50,000 tulos. Iba ko na yan suba-suba, pero ibang istorya naman yan. Minsan, ang istorya, bag ma-eleksyon kadakol. Kung lang mga kontrobersiya, kung ano-ano, ay dahil na kaya nagtuturubod na minsan mga kunyan yan. Gibo-gibo na sa naman po yan kan sa tuyang mga kababaryo, kababayan. Sabi po ni dating House Representatives Congressman Lito Atienza, ay anong man daw yan mga utak kan mga congressman na ining iba di sa satuyang nasyon. Ita ngayang nakapalaman sa konstitusyon, kakaigwanin na o gigibunan na eleksyon, pigpa para imindaran ngayon, naiidagos kan ibang mga congressman. Anong man yan mga utak kan mga congressman na ini? Binabasol po niya ang ibang mga congressman na mga pulungan utak sa bagay. Normal naman yan sa Pilipinas. Anapod nga ni sa mga congressman. Ano ba, mga senatong. Kaya, di kita mangalas kung ano po taarog ka ng mga utak kan na ibang mga congressman, senador sa Pilipinas. Wasa, maraysa na sa mga patong-patong, ay, mga tong-pats. Basta sinda na tongpats, okay na. Mga tongpats, hali da kay BP Sara.
makwarta da si BP Sara. Ay inda, kung totoo. Maray kung kwarta talaga ni BP Sara. Kung kwarta man siya nakan banwaan, ginigisa sa diring mantikan, mga congressman, senador na ini. Tapos ang kaso. Kaya nga ni patong-patong na ang kaso ni BP Sara. Kundi masakit mapatunayan, tamala ko nung sintabo kading BP Sara nga di. Magraan man niya, putso niya sintabo. Ya impyerno darahan pigkakalaywa na sintabo niya baka ang mga sintabo niyang papel subsuban kaiba pa iya sanbit nga ay inda dahil na baga mga nagsarawa sa kwartan ining mga congressman mga senador niya to mga yaon sa puder digdi sa Pilipinas ano na daw ang mga kwarta kay ni de baka ubagang iwara sa mga nagtitios ng mga Pilipino tanganing makinabang man lamang sa mga Pilipino na nagpaparagal tapos mayo man lamang na kukuang tultol babaan sweldo kamahal kan mga barakalo nan presyo kan koprangon yan kabarato ang lana mahal ay ano nang buhay tayo ni kaya ang mga para habon ninyo sa kanyugan sa mga ngode na mamumurot-purot ta lagi nga yakit tangod, marakop pa kita kasupog. Mamak mong gibo yan. Kaining mga komprada. Tapos magyangkaman sa Philippine Coconut Authority. Ang sabi, mayo nga kita kayan magiginibo, takadakol nga ang kakompetensya ta pag abot sa lana. Kadakol na nga kan mga naglalawag sa Pilipinas ng mga imported, palm oil, corn oil, mga barato nga halis sa ibang nasyon ang lana. Pero ang lana kanyog mahal man baga. Yan ang pinaggangalas ko. Nagpaparababa ang presyo kan produktong nyog. 7 pesos na sandan kada kilo kanyog. Ang kopra inda baka 20 pesos na sana. Ay indang buhay tayo ni tapos haputon man PC kung ano mga programa yaon na da sa co-op. Paano pala niya ako kung mayong co-op ang sarong barangay? Pag-arog na po kay ni papaagi sa co-op kung sa co-op sa mga opisyalis pigpaparaburol sa sanaman an pundo na hali sa Philippine Coconut Authority mayong mangyayari po sa tuya pag-arog kaya ng mga programa kan sa tuyang gobyerno. Yun na po yan so sinasabing coconut levy na pinagtaon na da sa mga co-op scholarship maray kayan so mga opisyalis kan ko ako ay dawa kita dai kabali sa mga kooperatibang ini aram kunan dalagan kan mga koop pag sinabing koop ay yaon dyan ang derlinsyahan arog kan Camarinesor 3 electric cooperative koop da ay bako naman ining koop kopit kooperatiba nin mga para kopit then kwarta kan koleksyon sa kuryente digdi po sa Casureco 3. Ngunyan intero bagang sinasagit pagpara si Simbag si Acting General Manager Willie Boxit sa mga problema kan Casureco 3 na pinagahapot ngunyan duman sa Kongreso hinahapot siya ano nga nagparalangkaw ang singil kung excellent ka mo triple an Casureco tapos niya ko ang kaso yan ang mga hapot tapos nga sige na sila nga trip off sabi ni ano yan Congressman Mix Villafuerte anong yan tadin do napapakarhayan sa indong serbisyo kung baga excellent ka mo triple A bahala na po ang Casureco kaya na magparasimbag problema po ninda yan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Diggs Martinez pasok. Good morning Karondang Kuya Philip. May nakukatang pareta dito sa DOH Bicol CHD na kung saan pagkulpira ang regional kick-off kana ang ligtas sa tigdas missile surveillance supplemental immunization activity kan nakaging aldaw duman sa Sorsogon Provincial Gymnasium sa syudad ni Sorsogon na kung saan iniaan pagpuna para sa sabay-sabay na pagbabakuna mapuna ini sa Agosto 10, 2026 at
sa Agosto 28, 2026 igdi sa Rion Bicol. Bigin kanya ka na nasampitan ng ahensya ang mga magurang na pabakunan ang tindang mga akin na ang edad 6 hasta 59 nga bulan laban sa mga vaccine preventable disease arog ka measles o tigdas asin rubella o antigdas hangin na pwede ning ma-avail o pwede magpabakuna nin libre mayong bayad sa mga rural health unit sa mga city health offices atin sa Manilay na mga barangay health center. Ini ana matapos na may talaan na nasa 15 kaso nin tigdas asin 5 kaso ni na rubella sa Rion Bicol siguro sa DOH natulos man na naputol ang transmission kanas mga nasampitan namin ilang. Pubito kay ning programa ninda na mabukunan ang nasa edad na nga ni katong mga aking araw kay itong edad na 6 to 59 months ini man ang kasunod ka na ligtas tigdas MR supplemental immunization activity kan taon pang 2023 na kung saan nasa 86% sa naan naging coverage rate o ang mga nabukunahan igdi sa interong region Bicol. Ang 16 man na mga ang nabakunahan ni measles rubella vaccine duman sa pigjibong okasyon o ining ceremonial vaccination na pinanginutan ni Assistant Regional Director Dr. Joel H. Benaventura na kung saan kaibanan niya digdian mga health care workers na target kay ning National Immunization Program na mabakunan ang nasa 647,000 na matakihan ni sa Rion Bicol. Sa probinsya ng Sorsogon, ang target ninda nasa 86,000 na mga kakian na inabot ninda nga maguno o makamit ang 95% target coverage ng fully immunized child o mga nabakunanan ng kompleto igdita region Bicol. Na malansar ang ilalansar man ang ligtas tigdas sa MR supplemental immunization activity launching asin ang iba pang mga probinsya atin padagos ang bakunan sa mga health center tanganing mas mapataas ang vaccination coverage asin proteksyon ning mga o kan mga aki o kada aki igdi sa Region Bicol. Yan muna karudang Philip an sa tuwing nakuang baretali sa luwas din si karudang Big Martinez Jr. para sa RTNDCKI an Magmangkeriba reporting. Field Report! Salamat tabi karondang Diggs Martinez sa mga dugang mo pang informasyon naligyan sa luwas. Balik po niya ito ang problema sa IST problema na pati ang isyo sa kaso record ringon yan pong panahon. Talagang mainit-init po ang isyong ini. Diyan nga ni sa Banwan kan buhi, kasuraot. Sabi kan sarong dating konsyal, ano man nga ini, kasudma, nagpost, nangayang kasuraot ini, dahil nangayang untok kan pa, turo trip o pa, buro brown out, tigdi nga sa muya. Nag-uyam na ngaya. Kaya, di, an pangapudan po, kan mga member consumers, pakarayon po ang sendong serbisyo, hain na sa pagpaparakulik tanindo, nagmahal ka ito so presyo kan kuryente yung uminabot ng 18 pesos kan taon 2024 ganito o 2025 kundi ako napapasala. Kaya nga ni po pinagpailan kamunin kaso kan sanggo ng panlungsod kan iriga sa kumbaga over ngana palabaw so singil nindo sa bulanan na bayadan sa per kilowatt hour kan singil sa kuryente digdi po sa laog kan kaso recovery sa kapinagahapot bagaan maniamento kan kaso recovery ni Congressman Migs Villaperte ano nga yata duman ka mo nagbabakal sa WISEM wholesale electricity spot market samantalang yang mas mahal ang presyo kan per kilowatt hour dyan sa ano yan kung sinasabi nga nindo sa WISEM na kung sinasabi nga nindong excellent ka mo triple A
ano nga, tadyang ka mo nagbabakal sa wisem, din supply na kuryente, digdi sa Casoreco 3. Samantala ngayang kung iisipon ngaya, excellent ka mo, AAA, kamahal kan per kilowatt hour. Ngunyan, nag-abot na nga sa 11 pesos. Arani nang mag 12 pesos na naman ang singil sa per kilowatt hour kan singil sa kuryente na naglangkaw po ngunyan ng mga panahon. Ngunyan, sabi ni Congressman Mix Villaperte, ano nga yata naghahagad nga kamunin pag-renew, aprobaran mi nga pag-renew dapit sa 25 years another franchise kan Casoreco 3. Ano nga yata din nindo pinapakarayan sa indong serbisyo? Dahil nga nindo pinapakarayan sa indong mga linya. Dahil nga yan nindo iniwasan na magparaboro brownout. Bis nga kamong tabangan, dapat nga magpakitang gilas na kamo. Hamak mo nga. So agom ko nga, sabi ni Congressman Mix Villaperte, pigregaluan nga ako ni TV, o itanakon yan nga ya. Kumbaga, nasulo. Sa daing untok na paboro brownout, naraot sa TV. Nag-overheat gayon. Kaya, ini po ang problema kan Casoreco 3. Ito nga, remembrance nga ito sa kuya, kan sa kuyang Mrs. Sabi ni Congressman Mix Villaperte. Pero dahil ko ngayon iinda, kumbaga, kunya, sa ngayon, dawa, makulog sa bota, tinawang ka nga, tapos biglang naraot sa na kan daing hutaot na papuro brownout o TV na kumbaga memories of love kung mix sa kaniya Richelle Peters. Kunyan, sabi ni Kong Mix sa Mayo may ako kaya na kumbaga sisiw chicken feed yan sa inda kamo man daw ay kundi ang kinukunyan ko nga, paano nga sa mga member consumers na igwa na nga nagkakarautan ining generator na pati refrigerator. May mga nakakaabot nga sa kuyang reklamo na ang mga appliances ninda nagkakaraot, ining refrigerator, ilaw, TV, mga computer. Dapat nga pakarahayon nindo ang sa indong serbisyo dahil para brownout tapos nga ang mga linya nindo tultulo nindo bakong mga pero ang gustong paluwasan duman ni Congressman Mix Villaperte na substandard ang ginagamit ng mga linya kan Casoreco dapat sarigon magbakal itong mga darakula ang manggayod na wire tapos iting mga transformer, ribayan na po, mga dilapidated, para repair sana. Sabi, makwartahon, AAA, excellent. Ang Casoreco 3, ano ang nangyayari? Ultimo nga ng mga transformer, para repair sana dyan sa Santiago. Kaya perming brownout, lapa na ang transformer dyan. Ano yung tadere ni Rebaya na ay na so alangkaw ng mga koleksyon nindo kaya kamo nag AAA pag abot sa collection efficiency o hain na so buffer span na dapat ibakal nin transformer sa kumbaga pag bagyo baka nagka-route so transformer kay puwan pong gamito na buffer span na yan na pinaghagad nindo sa mga member consumers 20 pesos kada saro magabat po yan sa bulsa kan mga member consumers. Pero man sa na yan systems loss, dagdag pasanon kan mga member consumers. Kaya nga gustong ipali na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang bat saka systems loss dyan sa mga kooperatiba ng kuryente digdi po sa tuyang nasyon. Tayo po yan saro sa nakakapagabat, dagdag singil. Anhapot na papasain man yan. Nakakatabang man daw yan sa mga member consumers. Nakakatabang man daw yan sa kooperatiba na dahil maputulan, na mayong humang puputulan, kan mga power distributor, kan mga energy supplier. Pero mayo man po, ini po ang nangyayari kaya. Garo nagpaparayaman sa naman ang rayaon sa Casoreco 3. Igwangani dyan, tinaranggal, nakabaralik, empleyado, binayadan pa kan Casoreco.
Tultol daw na sistema yan kan Kasureko. Tinaranggal nga ni tamay mga kalukuhan na ginibo. Kumbaga sa mga kwartang pigkukulikta ka ito, ipigbubulang da, nagkakadaraog, nadidispal ko, tapos ibinalik pa, nagkaraso, tamay union, ibinalik pa dyan sa Kasureko 3, may mga kaso. Ay, anong klaseng kooperatiba ini? Kaya, day po kita binsido. Ang mga direktor, ano man ang ginigibo kayan, pigpapara tawanin allowance, kada meeting, dyan sa Laugkan Kasureko 3. Tapos maayo man po bagang naitatabang ang mga direktor na ini. Ano ang naitatabang ninda? Ngaya, no, mapakarahay ang serbisyo. Tan mga direktor, poderoso dyan sa Kasureko 3. Binugtakan dyan yung direktor, representante kan mga member consumers. Ang nangyayari, mga direktor, sa pagpagabat sa mga member consumers, bako man pro-consumers. Pro-Kasureko ang mga direktor. Yun po yan ang isipon niya to. Digdi sa Rinconada area. Kaya nag-aangal ang mga mayors. Ang mga mayors, yun po ang representante sa lambang banwaan kan mga constituentes, kan mga member consumers. Siyempre, nung yung servisyo ni kan Kasureko, pag pinapaabot sa mga mayors, haloy na yung problema, dahil nare-resolveran ang paturo trip o ini nga ang mga linya na dahil spaghetti baga, ang mga linya ninda. Tapos, may MOA pala yan, saka mga telcos na pagparabugtakan, nagbabayad yan, estimate ko. May bayad po yan sa Kasureko. Alam, magusto kang pagparabugtakan dyan yung mga wire, kung ano-ano, nakabitay sa postikan Kasureko. Tapos, day magtao sa Kasureko, nin kabayadan, ay kalukuhan yan. Anong klase an MOA? Nakakatabang daw ang mowang yan sa mga member consumers pag nagba-brown out. Kaya nga ni nagkakaturumba na sana ang poste, nag-ground na sana, kumbaga nasabog ang transformer, dahil lang takadakol na kan mga nakalaylay na mga linya nin telcos dyan sa poste kan Kasureko. Hindi po ang dapat mahali. Ano taarog kayan ang ginigibo kan Kasureko 3? Isa yan nakikinabang kayan. Sinda ng mga yaon sa Laugkan kooperatiba. Daw may pakinabang man sa mga linyang ini kan telcos and mga member consumers. Mayo man po baga. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kita po, sinasabi talangan na katotohanan sa mga nangyayari po sa Laugkan Kasureko 3. Saka, dahil man po mapareklaman mga member consumers kung tultol po ang serbisyo nindo, haloy ng panahon, mahal ang singil, dahil man napapakarahay ang serbisyo. Dapat nagsisingil ka mo, ninhalangkaw, tultulonin doon sa indong serbisyo. Ang aning masatisfied, makontento man lamang ang mga member consumers kan Kasureko 3. Hoy, kumusta palan kay Madam Anrod Chinacario Eraula kan Kasureko 3, kay Kate Baraero, kay Engineer Poblio Cortez. Siyempre sa mga amiga ta. Gwardiya dyan po sa Laugkan Kasureko 3. Sabi ni Board Member Attorney Shai Pardo Noble, palpak na serbisyo kan Kasureko 3 sa Rinconada area, question sa Kamara pagtatawnin panibagong 25 taon na franchise kan kooperatiba nagisa. Hali po yan, diba? Okay. Gov El Rey. Pero dahil pagparahaluan kolor politika, ako para sa kuya, tabangan ang Kasureko ninda Congressman Mix Villaperte asin Governor El Villaperte kung tultol man sinda. Nangyayari karo linalauganan naman po inin politika eh. Ini sanang sa franchise na ini. Ang nagtatabang Congressman Nelson Ligacion taga Tercer Distrito kan Camarines Sur.
Maray nga ni, tayaon dyan si Congresswoman ML Party List Laila de Lima. Takon marayo gayo din baka nalaog na ni kan Bicol Light and Power Corporation. Sige na, ngirit-ngirit kan Pamilya Villaperte. Kasin dan nagkakapot kan prangkesa kayan kan Bicol Light and Power Corporation. Kita magpara urutuon kan mga taong ini da aram taman sana. Although may pinaglalaban man sinda, kapakanan kan mga member consumers, kaya lang dahil pagparalaugan politika, kung matabang sinda, tabangan nindan kasureko 3. Bakong gagamito nindang pribado, negosyo na naman ang nasa laugan utak ninda, sasadiriyon. Ay inda, day yan kita kayan gob na pakarayon sa nan sistema kan kooperatiba kan kasureko 3. Haloy na po baga kamo, dekada naman kamo na nagkapot kan Camarines Sur, na nagkapot kan Rinconada area. Ini ang panahon na dapat tabangan naman nindo ang Rinconada area bakong pagabat pa kamo digdi sa Rinconada area. Pinag-question man sa pagdangog kan House Committee on Legislative Franchises kan nagtalikod na Miyerkules an pinagsusulong na pagtatawnin panibagong 25 taon na franchise sa Camarines Sur 3 Electric Cooperative o Casoreco 3. Kita pinag-sasabit na sana po an both side. Tanganing man po kita sabiho na bias kita digdi sa nangyayaring ini sa Laugan Casoreco 3. Sa pagdangog, nangangapudan si Camarines Sur Governor El Rebella Perte na day muna aprobaran ang franchise application kan electric cooperative dahilan sa mga haloy ng isyo sa serbisyo kan kooperatiba sa syudad kan irgasin mga banwan kan Baaw, Balatan, Batu, Buhi, Bulaasin, Nabwa. Binalikan sa pagdangog kan committee ang mga naging problema kan Casoreco 3 kabilang ang mga pagkakaputol kan supply poon Luzon Grid kan taon 2013 hasta 2015. Pag-take over kan National Electrification Administration kan taon 2017 sin ang rekomendasyon kan Department of Energy kan taon 2019 na kansilaron ang prangkesa kaini. Sigun kay Villaperte basado sa operational records sagud sa Hunyo 2026 nag-abot subuot sa sobra sa 907 minutos o sobra pa sa 15 oras ang kabilugan na power interruption sa laog sa nanin sarong taon. May sobra sa 11 power interruptions kada consumer as in sarong 69 kV transmission line sa naman ang ginagamit sa enterong franchise area na mayo subuot backup. Nambit pa man niya na anduang mahiwas na scheduled kan power shutdown ngunyan at 2026 sa na nakakaapektar sa enterong Rinconada dahilan sa maintenance kan transmission line. Ipinirit pa man kan gobernador na sobra sa 64% kan supply kan kuryente kan Casoreco 3 anhali sa wholesale electricity spot market o ininginapod na WISEM na subuot saro sa mga dahilan kan halangkaw na singil sa kuryente mientras na nagtitiner na halangkaw ang systems losses. Ay bungkay ni sinabi man kan gobernador na sa halos 98% ang collection efficiency kan kooperatiba kaya nagbabayad subotan mga consumer alagad dahil po man nare-receive ang serbisyong nadadapat para sa sainda. Dahil andig di pinagorot man ni Villaperte sa kamara na magsagibo mo nanin pagdangog sa mismong Rinconada tanganing madangog anlado kan mga consumer asin mga lokal na gobyerno bago mag-desisyon sa franchise application kan Casoreco 3. Ayan do paggamito na naman sa indong poder. Amo kaya susurog man kamo ang mga mayor kapot nin dagab. Kaya daw itong pinaon. Alabanan nindo ang Casoreco ta mag-take over kamo. Ay, pomondok kamo. Bicol Light and Power, no corporation. Tanganing maray sa nandaralagan ta. Kooperatiba pa man yan. Nin mga sabi nga ni kayan. Ini kaya ang Casoreco kay ito cooperative para sa mga consumers na nagkakapot. Kumbaga, pudirusan mga consumers. Ngunyan, mangalas kamo ta kooperatiba. Bako naman yung kooperatiba. Ang nagbubot nga niya. Ang nagmamaniubra nga mga direktor. So, mga consumer na yun, mga aktor, mayo naman. Nadaraon sa mga parapol-rapol, agma, ay inda.
Marayso na bubunot. Oh, marayso nanggagana nin Trimobile kung ano-ano. Paano man sa mga day nabubunot sa parapol ng mga consumer? Hindi po ang problema kan Kasureko 3. Babaan ang singil sa per kilowatt hour. Tanganing gabos makinabang kan Kasureko 3. Kung talagang turul-tulan sa nakita. Pero kung aagiyon sa nanindo sa mga parapul-rapul, bubulungon nindo sa parapul-rapul, ay kalukuhan po yan. Dahil lamang ako yan mabibinser, mas mabibinser pa ako kung talagang haliunan systems laws dahil napagpataw sa mga member consumers sa kan value added tax. Kasaro po yan sa nakakadagdag, pati ang buffers fund, haliun yan. Ano yan, tapig i-implement nindo na ang mga member consumers pigdidiktahan nindo kamo na sa nagbubuot. Hay na sa collection kan magbagyo haloyon mahirahay. Sabi nindo sa emergency. So mga lineman, marayo, kulang. Kung igwaman, sa mga barangay, electrician ang nagtitirirada. Diyan nga ni sa San Vicente Sur, sabi ni Kapitan, kami ngayon nagparatabang mapakarahay ang linya. Uy, amak mo nga ito ta. Miling nga tamay lineman na taga San Antonio, ininot pa nga, pinalokso sa kuryente digdi sa Samuya, ay pagsusulit nga ang mga trabaho yan kan Kasureko. Makasuya baga, tapos nga ay mang kami tinatabangan, kami na nga nga nagpapakaray, mga barangay electrician na nagpapakaray kan mga linya. Field Report! Yan man, sa linya si Karondang Diggs, pasok. Good morning, Gararay. Karundang ako, Philip. Yan, Gararay, ang sa tuwing ulit alis sa luwas na kung saan makondusir o ikukondusir sa rong job fair, ining job fair 2026 World Campaign of Opportunities na ang mapadrino digdiyo ang Technical Education and Skills Development Authority kibaran digdi na Public Employment and Services Office kan probinsya din Albay na kung sa'yo na ma-officer sindani na mga libreng servisyo durante kayo ning nasambitan ng job fair na iwain ng katuyuan at tanganing mapanawid pa ang access sa pag-employo at skills development opportunities para sa mga residente kan nasambitan ng probinsya. Dan mga availability nga mga serbisyo na igwang libreng training enrollment, renewal of national certificates and certificates of competency, resume printing, pre-employment orientation, skills demonstration, as in pagluwas kan allowances sa mga kwalipikadong test na beneficiaries na ininganing nasambitan ng job fair 2026 World Campaign of Opportunity considered sa Agosto 20. Ngayon na presenting bulan Agosto 20, 2026 naman sa Albay Astrodome sa siyudad ni Legazpi. Napapadrinon nga ini ka na probinsya ni Albay sa pagikan na peso office ibarang digdian test na as in koordinasyon ka Department of Labor and Employment Regional Office 5 as in patinaman Department of Migrant Workers Regional Office 5 as in ang Albay Peso Federation. In kadagdagan pa digdi sa mga government services ni tatao mataw man digdi ni na o madaraman digdi ni mga lokal as in international na mga employers sa manlain ng mga industriya na kung saan pwedeng mag-apply digdi ang mga naghahanap ng trabaho at makigwa ng direct access sa oportunidad sa pag-employo as in career development resources. Bigyan ganyan ka na Peso Albay ang mga interesadong participantes na magdarangin na manlain na kopya katindang updated resume pati naman ang mga ID at iba pang mga magkakanikong dokumento na masuportar kan sa indang pag-apply as in pag-avail kan mga on-site services. Bukas din niya nasambitan ng job fair para sa pre-registration sa official online registration platform na kung saan nasa
455 na nga mga aplikante ang nakapag-register digdi. Yan mo na nga rin na kapit. Karondang dig sa pwede man ako dyan na mag-avail. Ay, Kuya Philip, pwede man. Tadigdi kaya sa Camarines Sur, mayo man dyan sa Uptown Camsur. Garo may naano ko Kuya Philip, may nahiling man ako sa Naga City. Ano ko girari Kuya Philip, balikan ko Kuya Philip, suppose ka na Naga City government kung ano yung mga details ka to, tapos ibarita ko daw to. Oo, kung sa Albay kay Arayo naman. Harayo naman, garo Kuya Philip, Malulugi ako sa gasolina kaya eh. mabiyay ka muna Kuya Philip, duwang oras bago ka makapag-submit ni Luis. Maray kung paiskalaro na kan ako Bicol sa kani Governor Noel Rosal. Iyo, kung ako ka duman Kuya Philip. Ay, ligog Kuya Philip, sa yung nasa Naga City, yung yan, may nahiling ako kan, nakaging aldaw, ko girari si detalles ka to, kung anong mga kumpanyang mataw ning job opportunities. Yan muna karon Kuya Philip, ang katuyang nakuha nga bareta haling sa luwas, ini si karon Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI reporting. Field Report! Salamat tabi Giraray Karondang Diggs Martinez sa mga dugang mo pang informasyon dapit sa mga job opportunity, job fair na ipinag-i-implementar ka na Technological Education and Skills Development Authority o ining TESDA dyan po sa probinsya kan Albay. May panalbay, may buhay. Digdi man sa Camsur. Puro siya na sa gobernador. Ay inda. Sa Albay, makabubuhay. Digdi sa Camsur, makatitiyos. Lamang baga, pigpaparaapi ang mga parauma. Yan sa Albay, buhay na buhay ang kwari. Basta may pakwari, dawa maubos ang bukid kan mayon. Ay, yung problema, kadakol kan nakikinabang. Digdi man sa Camarines Sur, maubos na lamang ang daga kan mga bukid sa Camarines Sur, mayo man pakinabang. Ang nakikinabang sana, nagkapira. Ning mga kwari digdi sa iriga, subuot. Dahil na kaya dahil naabot ang Kapitolyo. Ani still, lo mismo, sinusurolo na dakan mga taga-iriga, ay nagray na. Kaya anggot na si Gob, ribayan nga mayor dyan. Pero ngaya, maluyan na ngaya ang datong sa Kapitolyo. Ay tapos, pag-arog kayan. Nagraot ng pag-iranggan ngod. Ay man palabye ding iriga, Gob. Pauno na ding irigang mag-ariba pag-arog kiton. Kamusta na gustong mag-ariba sito Kapitolyo. Ay inda daw pag-arog po kayo ng mga dalagan. Ito irigang magayon. Ngunyan ariba. Uda mawawatak, uda matatagak. Pirming haram na kung ano ang gustong sabihin. Kaya, saan pa kita? Sa arriba na kita. Pero man yan sa ano yan, ako Bicol Partless. Nakatabang na, matabang pa. Sabi kayo ito ni Pading Bent, dahil halion ang ang J itong Liponto. Bako ngayon, matabang. Nakinala ang J duman sa matabang. Pero iban maluwas. Pero matabag na. Ay, mantaso ako Bicol nga ni, nagtabag na gayon. Nandito na si Congressman Saldico sa ibang nasyon. Nakatabag na. Kaya nagdudulag-dulag na sa Pilipinas. Na flood control na, kamuman daw ay. Kaya, ay para tiwala ka mo sa mga inchik. Tadto na. Ay nga nita, depig sako sa mga kwarta. Minalita sana.
Masakit kong pigsako. Anda dara mga bariya. Dipisil pag-arog po kaya na daralagan niya to sa Philippines, my native land. Kailang ipabakalan bandera sa nasyon kan China. Taanggot kayan si Gibo Teodoro, ang Defense Secretary, sa si Gita Riela. Kan Philippine Navy, Philippine Coast Guard. Mangka sa Pulong Duterte nagkikir ad tulos, nangingiriil tulos pagsabing i-demonize ngaya ang mga komunista na politiko sa Pilipinas. Sabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, mayo man nga kung pangaranan, ano man nga ikatanangingiriil, nagkikir ad Pulong Duterte. Wasa, tinatamaan gayon, sinda gayon kaya ang nakikinabang sa nasyon kan China. Nakulpukan mga pro-Duterte na pro-China na mga politiko sa Pilipinas, ano ba? Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dahil magparasagin-sagin ang mga Duterte na bako sindang pro-China. Aminon sa day, risado ang sendong hero-hero sa Pilipinas. Ano daw yun yung sabi kay Ning Saro na pwede po BM na mag-file nin resolution against House Bill 4478 tanganing mangyari ang Bicol Light. Ano daw gustong sabihin kay Ning House Bill 4478 na ini? Baka yun na ini so Bicol Light and Power. Naapot si board member Attorney Shai Fajardo Noble. May nobling katuyuhan sa Rinconada. Kumusta palan ki board member Attorney Shai Fajardo Noble asin man ki dating bukal Manny Noble yan sa Buhi St. Joseph Academy Incorporation. Nalaman kami nagkakailingan ni dating bukal Manny Noble Yaro si Kim na sanan padaba ngunya ni Attorney Shai Noble. Pero grabe ang palakas ki Kim, kandidato kaya da si ano yan? Dating bukal Manny Noble pagka-alkalde kan Banuanin Balatan. Apat man na nalugadan matapos an ordinara sa ospital matapos masangkot sa banggaan kan sarong Nissan Orban at sa Toyota Innova sa kalabaan kan Maharlika Highway sa Banuan kan Pili Camarines Sur bandang alas 6:10 nin aga kasudma. Sa paenot na investigasyon kan Pili Municipal Police Station nagkasabatan duwang lulunadan kana mangyari ang banggaan sa kay kan Nissan Orban ang driver na si alias Rolin asin ang pasahero kay ning si alias Ani yandras na pinagmamaneho man ni alias Bin 26 anyos sa Toyota Innova kaibahan ang pasahero kay ning si alias Rick dahilan sa tindikan impact nagsapo nin mga lugad ang apat na sakay asin tulos na pinagdaraman sa hospital para sa magkakanigong medikal na atensyon. Parehas man nagsapo nin darakulang danyos ang duwang lulunadan. Pinag-aaram pa man kan mga otoridad ang eksaktong dahilan kan aksidente mentras nagpapadagos ang sindang investigasyon. Nagbisita man sa Ateneo de Naga University kasudma si Cardinal Pablo Virgilio Ambo David tanganing maging tagapagtaram sa Social Justice Forum na pinaggibuduman sa University Gymnasium. Sa iyang
mensahe tinawan doon ni Cardinal David ang kahalagaan kan pagbibisto sa mga nag-iiral na problemang pang sosyudad asin na pangaipo mapadapit sa pagtubod sa pagsusulong ka na katarungang pan sosyudad. Pinag-atindiran man kan mga estudyante para tukdo asin iba pang miyembro kan universidad an purom bilang parte kan padagos na pagsusulong kan Ateneo de Naga University kan mga urulay dapit sa pagtubod sosyudad asin responsabling siserbi. Hoy, kumusta man kaya Konsyal Marlon Tabalde kan Banuan Puninbuhi, ki Konsyal Renz Nonato. Siyempre, ki dating alkalde Jones Belsa, asin dating alkalde Margie Moran Aguinildo. Ki Mayor Rela Coste, asin man ki Consi Nogue Lacoste. Kumusta ki Ma'am Norgin at Zuri Kisabal, ki Sailin Ligasyon dyan po sa Barangay Santa Clara, Suyan, Buhi, Kamsur, Lauyay. Lauyay ang mga putnay. Nagtutubudan na sa 4 bilyones na pesos ang kinakaipuan na pundo para sa rehabilitasyon kan Andaya Highway sa Camarines Sur sigon ki DPWH Secretary Benz Dizon. Sigon sa iya nakahanda ng punan ng Department of Public Works and Highways na proyekto sa oras na aprobarana sin mailuwas kan Department of Budget and Management na pundo. Pinagsasagiban rehabilitasyon sa duwang kabtang bilang parte kan planong maibalik sa tultol na kondisyon ang Andaya Highway. Sabi po kan sa tuyang mga kababayan, permina sa naman pinagre-rehaban ng Andaya mayo man untok sa pagrehab. Okay, mas marhay kung riribayan na an bungog na engineer. Gibuhon mo dyan 6 lane para magayon. Bakong itong may 2 lane sana. Bakong puro taram dapat gibo. Sagkod ngunyan mayo pang nahiling na nagiginibo. Tapos Secretary Benz Dizon. Puro sa naman da ngaw-ngaw. Hinda, balik-balik na ikasadi Bicol, ito Andaya Highway, di mo napapakaray. Rinibayan mo na lamang ang Regional Director kan DPWH si Kada. Ay, ano yan? Oo, si Kada Pitanggol na. Dahil man ay pagtatanggol ang mga tinampuan, mga flood control project digdi. Diyan sa First District, rinibayanan, bungog na ang engineer. Yun, pagbugta kaya nindong bungog. Ano man yan makadangog kan mga raot na tinampong nagkukurog-kudog. Ay, hinda. Pagpaparabugtakan gadig din mga engineer na pulungo ni DPWH Secretary Benz Dizon. Sigan bisita mo, mayo man improvement ang Andaya Highway, sayang. Kan pagpara balik-balik mo digdi, baka pagpaparapakakan ka sa naman ni ice cream ni Gob Elray. Yan sa syudad Canaga, kung ano-ano man pagpapara hing-hing mo kaya Mayor Lene Robredo. May plano ka man na mag-senador sa tuyang nasyon. Tapos baka nag-iilusyon ka kay Mayor Lene Robredo na magkandidato ang presidente. Pigsusugo ka sa tuyang presidente. Ilusyonan mo ngaya, binsiron mo ngaya, Secretary Benz Dizon. Baka sinusugo ini ni BBM. Liwat magkandidato ang presidente si BP Lini. Tanganing ngayang si dating Vice President Lene Robredo, tanganing ngayang may panlaban kita sa mga dutae. Di nagrahin na ngon. Anapot, gumada daw. Beno, antes po kita magpadagos ng satuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, bango, makabloom sa
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot madumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot madumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwalier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwalier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwalier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Field Report! Pangyayari, una ako may ma-report ng bigla. Pero minumulto kita digda, manag-aapod. Ang epekto kan rabing lipot digdi sa studio. Nga-ngaan aircon digdi, garo ipalid ako sa lipot. Garo kaiba naman ini sa systems loss na aircon mi digdi. Ipinagpadagos man ni Alex Yalan sa iyang winning streak matapos daugonan ng Amerikanang si Anika Parks 6-1, 4-6, 6-2 sa round of 64 kan WT 1000 Canadian Open kasudma oras sa Pilipinas. Sa panggana nagabante ang Pinay Tennis Star sa round of 32 na at sinay tablan manya sa 1-1 ang sindang head-to-head record laban kay Parks na duminaog sa iya ka na Australian Open duman sa Australian Open ngunya na taon. Matapos dominaronan ni anot na set na hatak man ni Parks ang ikaduhang set alagad nagtitinir na kalmado si Yala sa deciding set nganing makuan kapangganahan asin maipagpadagos ang sa iyang sunod-sunod na trayumpo sa WTA Tour. Congratulations again, Alex Yala. Sana mawarasan mo man kami kan sa imong pinangganahan. Pakung ang mga taga Cebu sana. At taga Bicol, mga tios man. Warasin man kami, Alex Yala. Si Edwin Lara nga ni. Ang post puro baga Alex Yala. Kaparehas gawin niya ang height. Ay, napangyayari. Ano niya ako ni si Edwin Lara at ang mga post puro kay Alex Yala. Field Report! Nagababalik si Karondang Diggs Martinez pasok. Good morning, Karandang Philip. Yun na rin sinahanap kong mentionar ko sa bagong ining the fair duman sa syudad ng Naga mataruaran ni natin sa Iriga City na punsain ikukundusir ang sarong ang papabuton na trabaho ng digital job fair duwang aldaw ining hiring and career development event na punsay ligoy ng katuyuhan na ikonektaran mga Pilipino sa mga digital and digitally enabled na employment opportunities. Igipunin ni sa Agosto 13 asin 14, 2026 para duwang aldaw ining job fair sa oras na alas 9 ng pagkaaga at alas 5 ng pagkahapon. Duman sa Robinson Atrium sa Robinson Place Naga sa Diversion Road Naga City. Ining nasapitan ng job fair papadrino ni ka lokal na gobyerno kansyudad ng Naga sa panginginot ni Alcaldesa Leni Robredo sa payag ka na Metro Naga Public Employment Service Office in coordination as in partnership na Department of Information and Communications Technology and the Department of Labor and Employment as in Robinson Place Naga na ining nasampitan ng job fair madara ini na mga manlain-lain na mga local employers na maopresera ni na mga job opportunities sa manlain-lain na mga industry at madigdiman o maatindirman ang mga manlain-lain na mga ahensya ng gobyerno na mataon in on-site services aron kan
employment facilitation, registration, documentation assistance, at iba pang mga servisyo publiko tanganing masuportaran na pag-apply ka na mga aplikante niyayaon sa sarong venue. Nadigdi, siyempre makakatubang digdian mga employers as in madidiscovery na mga trabaho at oportunidad sa larangan ng digital as in magkaigwa ng mga digital careers. Pwede din mag-apply ng mga naghanap ng trabaho, mga estudyante, freelancer, career shifter, mga nagninegosyo, atin ang mga may sadiri ka na medium, small, and MSME na mga enterprise sa gimbon na trabahong digital job fair sa Agosto 13 as in 14 2020 sa isla para man sa mga interesado nga mag-apply igwang pre-register form hanap ini sa link na bit.ly/tdjf-naga na kung saan pwede ning ma-scan man sa QR code tangani makarehistro duman sa official Facebook page kan Metro Naga PESO duman sa second post manual checking job fair. And muna Digdi sa Iriga, mayong jobs fair digdi? Mayo pa Kuya Philip, mahanap pa na ko kaya ni Kuya Philip kung iguang job fair na ikukundusir na LG Iriga sa pagka na peso office. Edit ko Kuya Philip. Daw dahil na kadakol naman kan mga trabaho digdi sa mga tugangan niya itong para akal sa kali. Kung sa pa Kuya Philip, dakol na palang ang trabaho dahil nakipon Oo, dahil ang mga Joro jobs fair na yan, direkta. Pag mag-akal ka sa kali, daw kunyan mo, qualification, okay na. Kung sa Kuya Philip, direct employment na tulos. Mas marayan, dahil na para hanapanin kung ano mga requirements. Nga ni. Dakol pa sa Kuya Philip sa mga Facebook page ba kan mga nag-play yung buwa man sindang mga job offer pwede man tuman kung tataw gamit ng internet. Ako nga nag-a-apply ko sa mga online pasiring sa ibang nasyon, mataman lang ng baka kundi dahil ko aram baka mga budol man yung pig-apply ako ini. Dapat kayo Kuya Philip i-verify baka Kuya Philip duman sa sa Department of Migrant Workers ang mga archive na mga nakapost sa Facebook baga na ma-officer ng trabaho para sa ibang bansa tangaling malikayan na pagkakagwa ng human trafficking. Human trafficking na gayo. POAA baga, pwede man dyan na mag-aram kung anong mga agency ang pwedeng laugan? Yung Kuya Philip mo niya ng POAA ang aram ko. Na yan, Department of Migrant Workers ng pangaran. Masakit man yan kung ilaog kita dyan para taman baka, ito palan para pupunin gurang. Yan, naging caregiver pala ng Philip. Kaya dapat kan taga-verify tangon yan pati ang ibang mga ba Kuya Philip nag-apply sa abroad. Ang iba talaga legal na naging nurse, naging engineer sa ibang bansa o may legal na trabaho. Pero si iba, ang nangyayari, napapadara sa ibang bansa na igwang mga pugo. Pugo? Ay, masakit yan. Doon na lang kita mag-apply kay Bungo. Ito ba Kuya Philip na sumanga kan mga ibang inching? Kung ilalawag man na kita sa Pugo, kay Senador Bongo na lang kita mag-apply. Tapos si Senador Bongo, gawaman ka rin collection sa mga pugo. Ayaw nga ningon. Maong tani ka ni Bongo. Ayaw. Kaya nga mas pa rin talaga yung Philip na pag taga-verify Oo, so sigurado man magastos baga. Masakit maghanap ng kwarta kung ma-abroad ka. Yung Kuya Philip, iba pati kayan, may naparitan man ako sa national TV na
na maduman ko ta sa ibang bansa, pero hinarangkan immigration tando dumanan na bansa itong grabe ang risk sa mga nagtatrabaho duman. Ito pala nagrason siyang mabakasyon. Ito pala may trabaho duman na araw kaya na nasa Pogo na igwang dakulang isyu, na igwang slavery kaya maltrato sa mga empleyado. Kaya mas mali talagang mag-verify. Tapos pala, child trafficking sa trabaho. Yan, araw kayo kay Philip, may child trafficking, human trafficking. Kaya taga-kilatis man ang mga naghahanap ng trabaho, mapa-lokal as in mapa-international. Tanganing, di man masayang ang kwartang pinagluwas as in ang buhay maprotehiran. No, takon mapadumang ka sa Iran. Yan. Maray ko ng trabaho duman pang-professional. Paano pa lang gapinip kung bakong pang-professional? Garoy ko nga na akong naaraman na sa siman, nagadan, taga-naga kayo dito na natirada kang tinamaanin missile. Ayan kay Garpe Phillips nasa Hormuz. Oo, dinimalas. Eyo. Ano baga kay Philip, ang Iran baga nagsasabi man na dahil muna pwedeng mag-agip sa Strait of Hormuz, sarado muna. Pero yung mga nasyonalidad na ay mga ibang barko ng ibang nasyon na naglalaw pa ng gayon, maski gawa ng patanit ang Iran, kaya man ang nangyayari sa Inda, pinapalubog ang barko kan Iran. Ayan mo na, karon kay Philip, sa tuyang Barita Giraray, alin sa luwas, ini si Karundang Diggs Martin Jr. para sa RPN DCKI reporting. Field Report! Salamat Giraray Tabi Karondang Diggs Martinez sa mga dugang mo pang informasyon dapit sa jobs fair. Kaya sa Irigan jobs fair digdi direkta apply ka sana dyan sa PISO office o kaya sa City Engineers office sa GSO para akal sa drainage canal kan iriga sa drainage. Madalion makalaog. Kaya ang mga tugang niya ito, may mga trabaho niyan, nakulang tabang man po ini. Sa inda ta, kisa magpara tarambay sa nasinda sa barangay, magpara purot-purot nin mga gugulayon, mga nunyog, pabarato kan nyog, kaya kulang mo niyan ang mga para purot-purot sa kanyugan. Kakarahay man palan, pag nagbabaratoan ko prata, o nagbabaratoan nyog, ta kulang ang nagpapara pang-ikit. Siyempre kung mada ko para ito gati ko na presyo, mara ko pangayakit angod. Na namumurot-purot, ito pala nag-iikit na. Minsan matugang niya itong may mga tindang gugulayon, bungkukan, mga duma-duma. Yan daw niya ako ini nagpaparakuro Ayaw man yan mga tanuman na mahiwas, mayaw man yan kanyugan. Pero sinako kung nagpipisar, dyan ka mangalasta. Garo, ang training ninda, sabi ka niba, Marines never die. Ay santissima, ginamit pa sa Marines. Posibleng mawara man ang saro sa mga haloy ng pinagki-question na singil sa bill sa kuryente kung maisalay na pinagsusunod kan Bicolanong TJP Party List representative na si Jose Bong G. Tebes Jr. duman sa Kamara. Pinagsunod ni Tebes ang House Bill number 10550 ang Systems Laws Charge Abolition Act na nagtatagamang haliyon ang systems laws bilang hiwalay na singil sa mga consumers and emendaran ang Section 25 and 43 kan Republic Act number 9136 o ining inapod na Electric Power Industry Reform Act of 2001 o ining EFERA. Dapat halion naman ang EFERA. Tayo na nakakaraot sa mga kooperatiba ng kuryente digdi sa tuyang nasyon. I-abolish man ini. Sa presenting sistema
ipinapasa sa mga consumer and technical as in non-technical system losses bilang ang pagkawara ng kuryente sa transmission at distribution lines, nabuuna na kuryente sa iba pang mga operational and efficiencies kan mga distribution utility. Sigon sa explanatory note kan bill day man makatarungan na ipasa sa mga honestong nagbabayad ng kuryente ang mga gastuso na daraman kan illegal na koneksyon, kapabayaan na sinday tultol na pamamahala kan mga utility. Bill iyon kaakibat kan kamauutan kan administrasyon na mapababaan gastuson sa kuryente kasunod naman kan mga pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address na halion ang systems loss charge sa mga babayadan kan konsumidores. Nahirarom ka na lay susugon ang Energy Regulatory Commission na magtagaman ng mga susundon tanganing ang makatwiran asin kinakaipuan na gasto sa naman sa operasyon kan distribution system ang pwedeng mabawi kan mga distribution utility. Taasan man ay pinagbabawal ang pagpapasa sa publiko kan gastos na daraman kan illegal na paggamit ng kuryente, kapabayaan na iba pang inefficiencies. Pinag-suwestyon man na sarong phased implementation na day malampas sa tulong taon, tanganing matawanin bastanting panahon ang mga distribution utility na makapag-adjust kan day man na apektaran ang sendang operasyon at ang pagiging maasahan na serbisyo. Pag naisalay na magkakaigwa man ng ERC o an ERC ni 90 aldaw po sa effectivity kan lay tanganing bilugon ang implementing rules and regulations winning IRR katabang ang Department of Energy as in iba pang stakeholder. Ito po may nagpaparahapot sa sakuyang mga pag-iriba sa media. Digdi po sa ano yan sa Rinconada area kung ano ang gustong sabihon kan TJP party list. Sabi ko the generics pharmacy. Ano ito the generics? Yeah. Kamayo man niya kung bugtak kung ano ang gustong sabihon kan TJP party list. Ini nga ning TJP party list pinagsusulong an abolition kan ining systems loss na ipinapasa sa mga member consumers kan lambang kooperatiba digdi po sa tuyang nasyon. Ito man na Pelreka inda kung ano man ang pigsusulong kan Pelreka. Minsan ini po mga sectoral representative niya to may mga marahay man nakaisipan kaya lang ang pinaglalaban nindang sektor karo bako naman. So mga talagang sektor na iyon dapat nindang ipaglaban representar duman sa Kongreso. Minsan day man po ako binsido kan mga ibang party list dyan sa Kongreso garo iba man ang mga pigre-representar nindang sektor. Although ang isip ninda makatabang kundi ang problema ano talagang sektor ang pigre-representar nindo kadakol nindo mga party list an iba po day aram kung anong sektor talagaan sa indang pinagre-representar ta ultimong mga ginigibo ninda para sa indang mga sektor mayo ay so mga dapat gibuhon ninda para matabangan ang sa indang pinagre-representar na sektor maaman o araw kan Bicol Saro party list titiri rin doon sige sa naman ang taram-taram ay tibayon magtaram dyan sa Kongreso. Pero ano man ang naitatabang kan Bicol Saro party list digdi sa Bicol. Yan po ang dakulang kahaputan niya. Do kaya mga party list na ini an iba. Dapat ini si Congressman Terry doon matabangan man ang mga Bicolano. O ang ginigibo kayo ni magpatarpulin kung sa inan pista, may birthday kayo ito. Nahiling ko sa mga tarpulin kayo ni kadakol. Happy birthday, happy fiesta, ano man niya kung congressman ini ay party list ini kan Bicol Saro ta ang pigpapara representar sa mga pistahan
Tol-tol daw yan na magparabugtak ng tarpaulin. Maray ko nang ginagastos niya sa mga tarpaulin. Personal niyang kwarta. Great Happy Fiesta. Barangay San Nicolas. Hali sa Bicol Saro Party List. Kaibahan pa sulalawgon ni Congressman Migs, Governor Elray. So, tulong payo, digdi sa Camsure. Maray daw yan na ay inda. Kaya minsan ang mga party list, dahil binsidoan sa tuyang mga kababayan. Ano ba sa naman? Dahil mo nakakatabang sa tuyang mga kababayan. Talagang dapat sa mga party list, yung sektor na pinagre-representar ninda, yun indang i-representar, tabangan ninda. Diba kung pansadiri sa naman po ang ibang mga party list niya to, digdi po sa tuyang nasyon. Ito, binsido ako kan ako Bicol Party List. Hindi niya na si Madam Sally na kunyan nagbubuot sa media, garo nagluluyan ang pagtubod ko kay Madam Sally. Kanya ako taka ito, marhay kan ma-eleksyon. Kumbaga si Madam Sally bukas palad. Kunya na may duwa pa man sindang congressman. Pero nagluluyan na niya ko si Congressman Jan Almario Chan kan eleksyon. Gibonda niya so gabos para sa media kung ano-anong mga promesa, media welfare, hain. Ako si Congressman Jan Almario Chan ngunyang garo na chani sa mga media. Ay kung si Ate Glenn tabig kakantahan sa na yan ni Congressman Chan, okay na? Namumula ang lalawgo ni Congressman Chan basta nahiling si Ate Glenn, Isos Mariosep. Kinantahan, garo man sana si Jose Marichan. Si Congressman Jan Almario Chan kan ako Bicol Party List dahil lang magparapan chani. Ako kong Congressman Jan Chan, pwede po niya akong ma-interview. Ay, dumang kangayasa ko niyan. Kachurchat ko man ini minsan niya ako maloya. Amak mong ipasa kita kung kiisay. Sabot ko isay, mangkukontakon ko na stop mo sa ako Bicol. Man? Madam Sally, ayun, magparataram, iba man giraray. So, ika mismo, Congressman Jan Chan. Ay pasay mo si Jackie Chan. Si Jackie Chan, karatista ito. Kang para loko-loko dumanta, pag kinarate ka, tapos ka. Mabuot man po yun eh. In fairness, kay Congressman Jan Almario Chan, kaya alang, sabi ko, kan ma-eleksyon, okay. Ngunyan, minsan ang mga congressman baga pag ma-eleksyon, ang mga politiko, abang bubuot, abang gagaro. Nakaka-eleksyon na, ay lingaw na sa sendang mga constituentes, ano ba, dulag-dulag na. Pag otro eleksyon na naman yan, mabarawi yan, namulok-pulok, yan kong, ano-anong mga pakulo, sa sarong lugar, sarong banwan o syudad, basta sinda makakuasa na nin simpatiya kan mga botante. Kaya minsan, di man ako po nabibinsir na gayo kan mga politiko. An kadaklidig diyan, iba, mga putnay. Mahihilig magpara promesa, magpara hambog. Ang tao man, nadadaraman kan mga hambog. Kan mga kapot na yan, kabutigan. Kaya dahil taman mabasol. Ang ibang mga kababayan niya to na nagkakaruloko pag panahonin eleksyon. Pagkatapos kan eleksyon, sorry ka na lang. Sorry kita gabos. Nakapagbariwas naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIPAR Bicol nasa 51.8 bilyones de pesos o milyones de pesos
na kantidad kan na financial na asistensya sa mga kwalipikadong para sisira sa rehiyon. Inian katakod kan Presidential Assistance for Farmers and Peasant Folks Program. Gun Kibipar Bicol spokesperson Rowena Briones nakaresibinin nasa 2,325 kada saruan na nasa 22,309 na mga parasisira sa riyon. Nasambit ng datos, 4,329 ang benepisyaryo sa probinsya Canalbay, 2,542 sa Camarines Norte, 5,272 sa Catanduanes, mantang nakaresibiman kan nasabing asistensya nasa 4,445 Peasant Folks sa Masbate at 3,896 sa Sorsogon. Agad sa Camarines Sur, Mayo Ubaga. Anong nangyari? Yan, tras tanto sinabi kan opisyal na igwapan ng tsansa na makaresib kan nasambit ng ayuda ang mga parasira na dahi nakapagpasiring durante kan payout. Gun Kibriones na kinakaipuan sa nanindaa na magpasiring sa sindang mga lokal na gobyerno para sa detalye. Ano, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Indoka na Nakins Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdipo sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na lang kitang natatada na 21 minutos. Antes po kitang mag-exit.
pag si Vice President Sara Duterte nagtataram, tapos pag hiniling mo baga, saka ang lalago ni Claire Castro, magkahawig. Si PCO. Magayon man baga si Vice President Sara Duterte, basta ang mata dahil naglalaad-laad. Pero pag naglalaad-laad ang mata na naanggot ay mabangkanos. Pero na demonyetang pagparadalanon ay pa si Secretary Claire Castro lasa nakarelax no. Kunyang kuman lang digdi sa Bipar pero nawara so Camarines or yung asistensya sa mga para sisira. Napaano daw yapot ko daw ini ki Mama Wing Briones ano ta digdi sa Bicol Camarines or sanaan Mayo sa listahan na matatawanin ayudaan mga parasisira. Repasong ko daw giraray kung talagang mayon Camarines Sur ta imposible man. Pero mayo talaga digdi sa listahan no. An Camarines Sur an kadakol an Camarines Norte may 5,272 an maitataong benepisyo ay an matatawanin benepisyo. Bati Sorsogon napaano tanawara so Camarines Sur nagluluya na an Camsure mayo nagadigding mga baga kadagatan kay imposible man mayo ng Danau may Danau nga ni kita kay puwan man kayan mga para tilapia nagpabakal man po bagayanin fingerlings. Doon man kan Commission on Elections COMELEC na mas dakulan magiging pangaipo kanahin siya in kaso liwat na postpone ang barangay asin Sangguniang Kabataan elections na katalaan gibuhon sa Nobyembre 2 asin ilipat ini sa taon 2028 naman magarumduman nagsunad si Senador Francis Escudero nin propestong li na ipag-oktaban eleksyon ngunya na 2026 asin man gibuhon sa 2028 pangyayari wasa impeachment na ninaatuman mo man Mr. Presiding Officer Senador Chis Escudero papabayaan mo na si Hart Evangelista mantang pinalawig ang termino kan mga opisyal kan barangay asin SK gikan sa 4 na taon na pasiring sa 5 taon gun ki COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laujanco ing kaso madagos na ilipat sa 2028 ang daiman sindang nahihiling na masasayang ang pundong tinaga madigdiuli sa pwede ser man giraray ining magamit alagad sa ibong na banda igwasubot nin pagbabago. Kung ni oktaba kaya ang eleksyon, obligado ang ahensya na magbukas liwat nin registration na maresult sa pagdakul kan mga botante. Kaya oras na magdakul ang botante sa 2028 ang mga ngaipuman sindanin mas dakulang pundo para sa dugang na balota na naman may kasintabon naman sumalita maliligan naman ballot box dagdag na mga paratukdo na maserbi magin sa mga presinto. Dugang ni Laujanco na kung malipat ang barangay asin Sangguniang Kabataan election sa 2028 ang magiging agyatman ini sa indahuli sa kasabay kay ng presidential elections. Yan trastanto mantang nag-iiral ang Republic Act number 12232 ang paggibo kan BSK sa Nobyembre 2 padagos man liwat ang paghahanda kan COMELEC asin desidido sindang idagos ini huli sa saro ining lay. Alagad kun dagos man subot na maging ganap na lay ani pigsunad ni Senador Escudero
makakalao man ang publiko na susunodon ninda ini. Gray na mga ngod. Oro, nasa na baga pag-oktaba. Kapabor sa mga ano yan. Kapabor ini sa mga barangay officials. Sineski. Normal naman na nareceive kan Department of Foreign Affairs ang kagadan kan Estados Unidos na ipa-extradite sa indang nasyon ang religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Gun sa tagapagtaram kan DFA na si Annalyn na Ratunil, ipinasa na kan ahensya ang extradition request sa Department of Justice para sa magkakanigong proseso. Nahampang man si Kibuloy sa Estados Unidos sa mga kasong sex trafficking as in racketeering. Kan taon 2021 pinag-akusaran siya kan mga prosecutor sa US na subot nag-inganyo sin nagsamantalakan mga kababaihan na sin minor de edad na nagserbi bilang sa iyang mga personal assistants kabali subot sa mga biktima mga edad 12 hasta sarong taon. Magirumduman pinag-ibaman si Kibuloy sa listahan kan most wanted kan Federal Bureau of Investigation sa Pilipinas. Presenting nakakulong si Kibuloy sa Pasig City Jail makalis maarestar kan 2024. Nahahampang man siya sa mga patong-patong na kaso sering kan Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act as in Qualified Human Trafficking. Enot naman na pinahimutikan ni Kibuloy ang mga saot as in nagsunad din plea na not guilty sa mga kasong isinunad laban sa iya. Sinabi man kan DOJ na wara pa ning nare-receive na formal na abiso halin sa Estados Unidos. Alagad sigon sa nag-iiral na kasunduan sa extradition kan Pilipinas sa Estados Unidos, ang DAP ang enot na nakaka-receive nin siring na kahagadan bago ini ipasa sa DOJ para sa dapat na legal na proseso. Ipig doon man kan sarong grupo nin mga chuper na day magin bastante ang dugang na 12 pesos na fuel discount huli man giraray ka nagpapadagos na paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sigon kay Legazpi Daraga Jeepney Operators and Drivers Association Ligda Huda President Edison Proyones na mantang may tatabang ang nasambit ng deskwento alagad day ni magiging bastante para sa indang sektor. Sa presente ang pigahagad ninda ang maaprobaran ang paglangkaw kan pamasahe. Pagdoon niya na ang langkaw pamasahe ang magiging panabla sana nawawarang ganansya huli sa paglangkaw man kan presyo nin krudo. Takod kay ni nangangapudan ng grupo na aprobaran ang paglangkaw kan pamasahe asin pagdoon niya na bako man labi an sa indang pigahagad na singiluli sa aram ninda na madidipisilan kay ni ang mga commuters. Kumpirmar man ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na tinamaan kan sa militaran duwang oil refineries kan Russia. Sinabi ni Zelensky na tinamaan kan defense forces kan Ukraine na Slavneft Yanos refinery duman sa Yarkoslav asin Basnet Nobovel refinery duman sa Baskor-Tustan. Sinabi man kan Ukrainian President na tinamaan maninda ang duwang military patrol boats and vessels hali duman sa shadow plate kan Russia sa Black Sea. Kunman sa gobernador kan Yaroslav na si Michael Evrev na wasak ninda ang Ukrainian drones na nag-aatake sa riyon alagad nagkausan nin kasulo ang mga nagbagsak na debris sa tulong karungan. Kinumpirmar man ay naghaloy kan gobernador na iguang apat na katawan na erido ni sharp nail alagad sa karahayan na palad yan mayong binawianin buhay.
Uminabot naman sa 240 mil pesos ang danyos sa nangyaring kasulo sa rong ancestral house sa barangay Kugon Centro, Birac, Catanduanes kan nagtalikod na Agosto 4. Basado sa datos kan Bureau of Fire Protection, Birac nagdoble ang numero kan mga insidente ng kasulo sa nasambit na lugar kumpara kan nakaaging taon. Sigun ki Birac Fire Station Chief Operations Senior Fire Officer 1 Nick Anthony Llarena, natulos nag-dispatch ng mga fire truck sa lugar sin napalso kini bandang alas 10:45 na. Nagkondusir man sin danin initial na investigasyon na sin napagaraman ng residential building sa rong ancestral house sa sinigwang duwang pamilya nag-ookupar digdi. Mientras tantong umantang gibo sa concrete walling ang nasambit ng harong, puro kahoy subutan na sa laog kay ni kaibana ang flooring sa ikaduwang palapag o iskalon kaya marikas na nagwarak-an kasulo. Wara manin na damay na harongan sa insidente sa tulos man na naabisuan kan katabang ang mga occupant sa second floor kay ni. Totally burned man ang sa harong asin uminabot sa 240,000 ang kabilugan na danyos basado sa initial na assessment kan BFP. Mientras tanto, sinabi kan opisyal na naglangkaw ang kaso kan kasulo sa Birac konsain kumpara sa 8 insidente kan nakaliis na taon na nasa 16 sa 17 na insidente ng kasulo ang narehistro ngunyan na taon sa indang lugar. Pagirumdom kan opisyal sa mga residentes na halion ang mga nakasaksak na appliances in kaso maluwas sa indang harong asinday pagbayaan ng mga pigluluto o nakunan gamit kahoy. Ulit sa raw subot ini sa mga nagkakausanin kasulo. Pinag-agyat man ni Vice President Sara Duterte si Defense Secretary Gilberto Gibochodor Jr. na pangaranan ng mga opisyal kan gobyerno na subuot po China o nagdidepensa sa Beijing at akod sa issue sa West Philippine Sea. Inibon Vice Presidente ang pahayag ka na gusto o kasuudma sa Davao City. Ini makalis magpahayag si Judoro na dapat magbutas na sana sa pwesto ang mga opisyal kan gobyerno na dahil nagsusuporta sa polisiya kan Pilipinas sa sin nagkakampi sa China. Ginawan doon man kan Vice Presidente na dahil pwede sir magbutas nin siring na seryosong tataramon o akusasyon si Judoro nin warampig banggit na partikular na pangalan o listahan kan mga opisyal. Sigun sa bisan pagtaram nin pang kagabsa na akusasyon nin mayong pinapatungkulan ang nagkakausa sa nanin salang sahot asin espekulasyon laban sa ibang mga opisyal na mayong kinaaraman. Gusto pala niya ngaranan arog kan gibo niya inaranan niyang ipapagadan si Presidente Marcos, si First Lady Liza Araneta, asin man si Congressman Alfred Martin Romualdez. Dugang pa kay ni nahuli sa Malabo asin warang pinagsabing individual si Teodoro pwede sir pang maibali maging si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga pinagsasautan kan publiko. Ano ta nangingiriil ka? Bago ang nagyat ni Vice President Sara, anot ng tinuyaw kan sa iyang tugang na si Davao City Representative Paulo Pulong Tatuan Duterte, si Secretary Teodoro. Sinabihan man kan legislador ang sekretaryo na ipundong gibuhon na demonyo ang China sin ining kanyaran na pagpaputob kan sarong klase nin loyalty test sa mga opisyal. Nagsimbag man ang Malacanang kan Lunes, Agosto 13 sin inagyat man ang mga opisyal na may kaparehong sentimiento ki Congressman Pulong na magluwas asin magpabisto nga ning maaraman kan namamanuan kung sisay ang tunay na tapat sa Pilipinas. Dinipinsa man ni Teodoro sa iyang lado asin sinabing mandato sa nakan mga opisyal na itaguyod ang polisiya kan estado sa irarom kan Administrative Order number 29. Dagan para sagin Polong. Sara, magkasurog ka mo. Totoo man kayo na pro-China ka mo. Saragin-sagin pa mga pagsusulit na ini.
liwat na nagkausanin pagkaaditan pagkadiscovery ng mga kabaong sa nagkapirang parte kan Metro Manila. Sarong kabaong ang iminala tarani sa Chinese Consulate sa Barangay Bel Air, Makati City. Saro man ang nadukayan sa Plaza Santa Cruz sa Manila. Kung sa mga otoridad, inina ni kapat na insidente makalis sa mahilingan man ang kaparehong mga kabaong, mahiling man ang mga kaparehas ng mga kabaong duman sa Caloocan City, Quezon City, as in Makati City. Sa laog kan mga kabaong igwang mga ladawan ni nagkapirang Chinese official as in komunistang leader na igwang nakasurat na salot as in greedy. Sa presente wara pang grupo individual na nag-ako sa pagpapalakop kan mga kabaong. Dagos man ang investigasyon kan mga kapulisan ngani na maaraman ang motibo as in kung si sayan nasa likod kan nasambit ng insidente. Mantang sinabi kan Department of Agriculture na nagbaba na subotan presyo kan bagas sa mga merkado, iyo duman sa parte kan tigaon, barato ang bagas, 47 pesos na nga ni, magayo ng klase, digdi man sa Satuya, sa sentro. Ano na yan, dahil ba nagbabaguan mga presyo kan bagas digdi sa syudad kan Iriga, ano iton ngod. Tighayag man ka na grupong bantay bigas na nagtitinirman liwat na halangkawan presyo kay ni para sa mga ordinaryong namamanuaan. Ngun man ki bantay bigas spokesperson Kati Estabilio na pwede sir napiga ko kandian siring na datos sa average kan mga high and lowest price kan bagas. Alagad kung mapasiring sa tunay na merkado posibleng mamantinir na sa 60 na 5% broken imported rice. Gun sa iya na kunday magbugtak ng price cap sa mga bagas andai makakahiling nin sa 60 pesos na per kilo na bagas sa merkado. Dugang niya ang pagsasabi ka na dyan na nagbaba ang presyo kan bagas ang makukonsiderar na langkaw huli man sa kadakol ang nawaranin trabaho urog na sa linyada kan para uma. Pagdoon ni Estabilio na kondisidido na pababaon ang presyo kan bagasan dapat ibalik ang subsidized price kay ni sa merkado na nawara kan naggibong lay ang Republic Act 11203 o Rice Tarification Law as in pakusugon pa ang lokal na produksyon kan bagas sa nasyon. Bagas-bagas na dawa bukbukon. Naon mo ang mga 35 pesos na kilo kan bagas, 30 pesos ta mga nabasa, uy mag-agasan na, panos na. Ayun, sa mga baratong may mga gapo-gapo na, ayun, pinagsasabing baratong bagas sa Satuya. Ay, inda daw. Duman po sa nasyon kan Germany na pag-araman kan mga autoridad na may kargang military ammunition ng Ukrainian cargo aircraft na enot na pinag-report na may nakakabit na military grade explosives. Sinabi man sa mga report na nakumpirmar kan mga forensic expert na ang pampasabog na nakakabit sa drone and high military grade. Ngun man sa magdai pinangaranan na investigador na kaya dai nagsabog ang drone huli sa nagkaigwan ng technical defect sa explosive device kay ni huli di mas pinaygotan piggibong counter-terrorism investigation sa Leipzig Hall Airport na nagsiserving panganot na cargo hub as in NATO military logistics centers duman sa Germany. Sigun ki German Interior Minister Alexander Dobrin, ang insidente ang makukonsidera na sarong hybrid attack na nagpapahiling kan naglalangkaw na huma sa seguridad kan nasyon. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Digsa Martinez.
Sa lado technical, si James Oko. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Papa Diyos mabaloskan sa indong dahing sawang pagantabay.